Merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için ev yapımı pandispanyası pastacı kremasıyla harika bir pasta tarifi hazırlıyorum. Tarifimize kremamızı hazırlayarak hemen başlayalım. 2 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı un, 1 çay bardağı nişasta, 1 paket vanilya. Karıştıralım. 4 su bardağı soğuk süt, 1 olana kadar karıştıralım. Ocağın üzerine alalım. Koyu muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı. Altını kapatıyorum. 50 gram yumuşak tereyağı ekliyorum. Ve tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Üzerine hava almayacak şekilde kapatıyorum ve soğumayı bırakıyorum. Beş adet yumurta sarısını makinemin içine alıyorum. Bir fiske tuzla karıştırmaya başlıyorum. Üç fincan toz şekeri de azar azar ekleyerek katı kar haline gelene kadar karıştırıyorum. Evet, kıvamı aldı. Makineden çıkartıyorum ve borcama alıyorum. Evet, aparatı taktıktan sonra 5 adet yumurta sarısını hamur yoğurma makinesinin içine alıyorum. Karıştırmaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. 1 fincan ılık su. 3 fincan unu eleyerek bir kaba alalım. 2 yemek kaşığı nişasta da ekleyelim. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyelim. Tüm malzemeyi eleyerek karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Kaşık yardımıyla unlu karışımı azar azar makineye ekliyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, karışımı tekrardan
Bir spatula yardımıyla kenarlarından toparlayarak karıştırıyorum. Yumurta beyazını 3-4 seferde ekleyerek yavaşça karıştıralım. Evet, yumurta beyazını söndürmemeye dikkat edelim. Yavaş yavaş karıştırma işlemini yapalım. Evet, pürüzsüz kaymak gibi bir pandispanya hamuru hazırladım gördüğünüz gibi. Kepçeli kalıba harcımı döküyorum. ...170 dereceli fanlı fırında 50 dakika pişirdim. Evet, soğuttuğum kremayı hamur yoğurma makinesinin içine alıyorum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bayağı koyulaştı. Kremamız pürüzsüz olana kadar karıştıralım. İki poşet toz krem şantiyi de azar azar ekleyerek karıştırma işlemine devam edelim. Yeteri kadar sütü de azar azar ekleyelim. Yaklaşık yarım su bardağına yakın süt ekledim. Evet, kremamı karıştırma işlemine bir spatula yardımıyla devam ediyorum. Kekim pişerken kremamı poşetleri alarak buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pişen kekimi fırının yarım olacak şekilde 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra fırından çıkartıyorum. Evet, hemen kalıptan çıkartarak kendi halinde kekimizi soğutalım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Hazırladığım kremayı da sıkma poşetinin içine alıyorum.
Kekimizi soğuttuktan sonra 3 veya 4 parça olacak şekilde ayıralım. Benim vaktim olmadığı için ılıkken dilimledim. Mutlaka soğutarak dilimleyin. Evet, 3-4 tane muzu da ince ince doğradım. Sütlü çikolatayı da rendeledim. İlk parça keki kelepçeli kalıbın alt kısmına alıyorum. Kekimizi sütle ıslatalım. Evet, bolca krema sıkalım. Muz dilimleri, çikolata parçaları, ikinci keki de alalım ve tekrardan ıslatalım. Krema, muz ve çikolata olacak şekilde hazırlayalım. Son kekimi de üzerine aldım. Sütle ıslatıyorum. Kalan kremayı üzerine sıkarak sürüyorum. Bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Evet, ertesi gün kalıptan çıkartıyorum. Kalan krema ile kenarlarına sıvama yapıyorum. Ve üzerine pasta kremasını sürüyorum. Erittiğim bir paket bitter çikolatayı kenarlarına sıkarak süsleme yapıyorum. Evet, pastayı dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, ben videodaki gibi sıktım. Daha sonra bitter çikolata ile kaşık yardımıyla üzerlerine şekil verdim. Bu işlemi 2 sıra olacak şekilde pastama hazırlıyorum. Tam orta kısmına rendelenmiş çikolata serpiyorum ve kenarlarına da artan çikolataları mantolama yapıyorum.
Evet, pastamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.